Dans la vaste savane de l'Afrique de l'Est, où le vent murmure des chants anciens, Amina était une jeune femme Maasai, belle et farouche comme une lionne. Depuis l'enfance, elle savait que son avenir était tracé. Un mariage arrangé. Kito était un guerrier d'un clan rival, mais en lui brûlait une flamme que son peuple ne comprendrait jamais, son amour pour Amina. Leur premier regard échangé lors d'une cérémonie de danse avait scellé leur destin. Depuis ce jour, ils se retrouvaient en secret, loin des regards. Ils s'aimaient dans le silence, sachant que leur amour était un crime aux yeux des anciens. Une nuit, Amina et Kito se retrouvèrent comme à leur habitude. « Fuyons », murmura Kito, loin d'ici, où personne ne pourra nous séparer. Amina baissa les yeux. Elle rêvait de s'enfuir, de briser les chaînes du destin si nous fuyons. Nous serons traqués. Le silence tomba entre eux, seulement troublé par le chant lointain des hyènes. Un soir, un jeune berger les surprit et rapporta ce qu'il avait vu. Ainsi, les guerriers du village encerclèrent le grand acacia. Amina et Kito furent séparés de force. Son père, furieux, la fit enfermer dans sa hutte, tandis que Kito fut traîné devant les anciens de son clan. « Tu as déshonoré ton peuple », cracha le chef. « Tu as trahi ton sang. » La sentence fut implacable. Kito devait être banni, exclu de son clan, condamné à errer seul dans la savane. Quant à Amina, elle fut promise à un autre homme, un guerrier choisi par son père. La nuit précédant son mariage forcé, Amina s'échappa de sa hutte et courut vers la rivière. Là, Kito l'attendait, le regard brûlant d'amour et de désespoir. L'aube se leva sur une tragédie. Kito fut capturé et battu. Amina, brisée, fut ramenée au village. Mais son âme était ailleurs, loin de ces terres où l'amour ne pouvait triompher.